Faafetai le malu Tama i lenei vaega o le afiafi mo lou alofa ma lou agalelei. O ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga i mea uma lava. Talo i le polokalame ai ma inu i luga o upega tafailagi, maimoa faafofoga a lau fanau ma ou tagata. Matou saili manumalo ia te oe, matou valaau i ai i au faamanuiaga i lenei afiafi. Lolou mai lou lagi e ala i lou agaga paia. Ufiufi le mea i ai lau fanau ma sausau mai le mana o lou toto. Mea uma matou te faia o le faauuga mai ia te oe, faia ai mea uma ina ia maualuga lou viiga, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, faatalofa atu i lau maimoa faafofoga Samoa i lenei vaega o le, o le afiafi. Ia, le tatou polokalame foi lenei auina atu i Taleiva, haleluia, i afiafi o Aso Faraile uma i luga, haleluia, o le Water Flows Ministry. Ia, e le gata foi lea, ia o le auaunaga, haleluia, a le tatou a auaunaga a le tatou leitio, haleluia, po o le tatou polokalame i totonu o le Global Kingdom TV i totonu o Magele, haleluia, i le street po o le auala o le Title Street, totonu o Magele, auina atu ai lenei polokalame i le afiafi lenei. Tele o taimi auina mai i Samoa le tatou polokalame, ae faafetai i le Atua, maua se avanoa feiloai ai foi ma le susuga ia Mikaele Greta, fai ai o le auaunaga na auina atu aua lau faafofoga ma lau maimoa silasila i lenei afiafi. Ia ia viia le Atua i so o se tafa o le lalolagi o maua mai ai lenei polokalame, i ai le faamanuiaga a le Atua, fai foi lenei polokalame ai ma inu e fai ma mitamitaga i lou loto, e fai foi o se vai fofo, ia a o se faamafanafanaga, a o se faamaisega, so o se taimi o le tali ma fesili ia le polokalame nei. Ae manaia e, e te lagona o le a se vaega o i ai se fesili e maua ai se taumafataga faaleagaga mo lou loto, fiafia ai i lea tagata ma lea tagata ma lea tagata o le Tusi Paia, ia e faatupu manatu, e faatupu lagona, auā oe i lenei afiafi. Ia, ia agalelei atu le Atua. Ia ma faatasi ai ma le, foi ma le susuga ia Larissa o Valesi Vaoiva. Haleluia. Ia, talofa le Larissa. Ia, malo le soifua, malo le ma vi mafanafana malululi mo lau kama le alii. Viia le Atua ae faafetai i le auala ia ua saunia e le Atua. Ia fai sau faatalofa ia i le atunuu ma le au faafofoga, aemaise le fanau a le Atua o faafogafoga i lenei vaega o le, o le, o le afiafi. Ia, viia le Atua, toe fa tapoa mai lau pati i lenei afiafi, faamaualaloga le Atua. Hallelujah, praise the Lord. Ia, muamua ona faafetai atu i lau susuga i le Taitai foi o lenei polokalame o le Ai Mainu mo lenei avanoa matagofie. A, ona o tatou toe maua e tatou te fai na ou maua ou te fa e ou te siva ai, a, ou te siva ai ma lau atu ou tali i lenei afiafi, a, ia ae viia le Atua. Muamua ona ou faatalofa i lenei itula, le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu ua faapena ona mafai ona maua mai lenei faasalalauga tuusao atu lava i totonu o Aotearoa Niu Sila nei, i totonu o Magele, Tiro Road, a, te faatalofa atu ai, a. Ia, ona o lea e alu i luga o le water flow, toe alu i luga o le Global Kingdom TV, o ka, matautia le mea lea e alu agai i le polokalame a taua i le afiafi lenei. A, ia, ae viia le Atua, a. Mea strong, a. Mea strong a le afiafi lenei, a, a. Ia, faatalofa atu, o le tou auauna lenei i lenei afiafi, ua tolu atu ma le susuga i le faafeagaiga i lenei afiafi, o lou igoa, na ua uma ona faailoa atu e le susuga i le faafeagaiga, o au o Iva Junior Walesi, a, a e silasila ifo i luga o lau upega tafailagi pe te vaai ifo i se igoa Larissa Aria Walesi, ia o au tonu lava la lea, a. Ia viia le Atua ua mafai ona ta mafuta i lenei afiafi, a. Aua ne i toe suia le gila o lau leitio, po o lau TV, po o lau telefoni i lenei afiafi, a, ae tumau mai loa i ina, a. Ia o le taimi lenei, o lea ua 11 minute tea ai nei le itula e 9 i totonu o Niu Sila, a. Ou te iloa e manatu foi e faapena foi le taimi o lo o i ai totonu o Samoa, a. E tusa lelei ia, tusa lelei ia. Oh, okay, okay. Ia, ou te le iloa la i nisi itu o le lalolagi, a. Ia, ou te toe faatalofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi, a. A ia faamanuia tele le Atua. Tapena lelei lau tali. Ia, e tau fagamanu e tagata, a. E tatau lava ona i ai sina ipu vai po o sina ipu ti, a, leaga e malolosi tele fesili. Ia. A, e fai lava sina malolosi, a. Aua e laga la le mea lea, e tele ai ma le kalikopi, a. Ia, Aua ke popole, o le a le tali e te sau ai, o le mea taulia ia viia ai le Alii i lenei afiafi. Ia, ae ia manuia tele lau tapenaga ma lau faalogologo i lenei afiafi. Fau foi le Atua le ma ma tapenaga i lenei afiafi, faauu le Atua le tou faafofoga mai i luga i le ea. Alofa tele atu mo outou, ona Iesu, faafetai mo lou avanoa. Avea lenei afiafi e faa avea ai lenei auala e auina atu ai ia faamafanafanaga, faamaisega, haleluia, mo le tina ia Hana ma le fanau i Samoa, ia ona o le valaau o le maliu ma le oti i nisi o tatou aiga e pei ona ou vaai atu matou maua atu, ia o lo o outou o i ai i totonu o le falemai. Faafetai ua tau mai tatou aiga, ia o latou te i ai, viia le Alii, i ai le agalelei o le Atua, i ai le pai a le Atua. Faamafanafana atu foi i o tatou aiga, i ai le agalelei o le Alii i le tama ia Matuauto, ia ma le fanau i Tapueleele ma Vaiola. Viia le Alii, agalelei le Atua. Praise God. Amen. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua. Praise God. Hallelujah. Ou te iloa a la amata atu tatou fesili a. Ia, e pule lava lau susuga i le taitai. Oh, leai, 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 mea o misi. Le lavea i luga le ta faatalofa. Wa, laga i ai lava nai mea e fesetai, ia e faamalulu atu. Lea la amata mai le tatou avatu i a i le global a. Oh, yeah. A Maori Way, hallelujah. Ia talofa, talofa, talofa. Talofa, talofa, talofa taitai o Hawaii. Hawaii, ia. Tai tutaga le vao, faamanuia atu le Atua lenei afiafi. Tiupi nā fōtuaiga Fuimaono, ia agalelei atu le Atua. A kusa a alu lau faakaalofa, ae kalokalo lou lima mai popo. Ia le Alii. Ia, viia le Atua Revival. Hallelujah. Ia, viia le Atua. Revival Andrew. Oh, viia le Atua, manuia atu le Atua Revival. Ina tasi Auguso. Hallelujah. O loto pā ma o le faga ma o le faga ma le pā, faamanuia atu le Atua. Haleluia, Finitasi, haleluia, Eveni Saunimaa, o a mai oe lenei ituaso, faamanuia atu le Atua. Aiga mai Amerika, moe ai a Scanlan, ia faamanuia atu le gā i le aiga, ia i le agalelei o le Atua. Praise God, haleluia. Haleluia, soifua. A moe ai Scanlan, Tiupi na ina Fuimaono, Eveni Saunimaa, Finitasi, moe ai ia, o ia sisi lau lisi ali, ia le Atua. Ua uma lau lisi. Ia, o le lisi ngā lewa i. Ia, malo, malo faafetai. Ia, ona o le toeaina, o lea lava ko le toeaina ia luga o le tatou Global Kingdom TV. Ia, ae toe momoli atu ai le faatalofa ia ua uma ona faatalofa atu ai le tama. Ia, o lo o tele ma anoanoai i latou i luga o lau lisi. O le matua toatele lava. O le o le fai o le toatele, a o le saosaoa, o le saosaoa. E muamua ona ou faatalofa atu i le faatonu o lenei polokalame, lau susuga Albert White. Mafuta mai le susuga Lotu. E ese fiafia o faafeagaiga lau vaai atu talu le Australia. Ua uma le fiafia le mimika. Ioe. Faatalofa atu le ia, o le a, malie, o le a alu atu lava ae fai au fika. Ia, ia. Leaga o lea e tele lau lisi. Alu oi. Ae alu lava la lau, lau, ia, lea la kalokalo oe ae lau au, a. Ia, ia le lisi, ia ngā. Faatalofa atu foi i le susuga i le faletua o le fai evangelia, Margaret Sotaga. Talofa Margaret. Ia, faatalofa atu foi i lenei afiafi i te mautinoa lelei po o se tama po o se tinā, ia Paivai Tuimato. Ia, talofa, talofa lava. Fuga Olo. Faatalofa atu lenei afiafi. Faatalofa atu Fo'uina A Su'a. Ah, Ave Su'a. Ia, lona uiga o Faafouina foi ngale Talofa ia te oe, faletua o le feagaiga. Ia, faatalofa atu lenei vaega o le afiafi. Gata foi lea faatalofa le susuga ia George Efu po o Sia Oh, Sele, George. Ia. Malo, toeaina. Ia le alii. E le gata, e le gata saoasaoa, au tele o le komeni. O, Ia. o ka e. Ia faatalofa foi le tina ia Naomi Tuasivi Toleafoa Taitimu. O le Master A1. Ia, A1, ia. Ia, Ia le Tuasivi. alii. Faatalofa atu foi le faletua ia Ruta po o Luse Walese mafai ona mafuta mai, Ia faafetai le alii. mafuta mai. Praise God. Faatalofa atu ia Taito Tofilau Lefiu Mauga. Oh, talofa, talofa, talofa lava. Faatalofa atu lenei afiafi. Faatalofa atu ia Galumalemana Angelina Lila Oh, Sagala. talofa Wellington. Ia, ua e vaai ua amata ona mai luga kama losi ia. Galumalemana Angelina Sagala. Le gata foi lea toe faatalofa atu ona o lea ua oso mai foi i lau lisi le tamaitai lea po o le susuga i le taitai o Hawaii, Faamao Ridgeway. Oh, talofa Ridgeway. Faatalofa atu lenei afiafi. I. Gata foi lea faatalofa atu ia Ake Nikolau. Oh, Ia. talofa Ake. Se kalokalo lau susuga, o lea ke lau faamolemole. Vai ele ku'u au lima. Ia faatalofa foi lea ia Reina M Matuaao. Le gata foi lea o Shelley Laban, ia, le ua mafuta mai foi le susuga ia Lui Mataafa, ia faatalofa atu, ia, na le pau lena o nai igoa ia ua ou vaai atu ai i luga o lau lisi i le taimi lenei. Ae e 28 tagata o lo o mafai ona maimoa mai i le taimi lenei, o lo o maua mai le taua auaunaga. Faleata Tui Faleata Tui Faasisina, Faatalofa atu i lenei Leupena, afiafi. Aleluia. Faatalofa atu i le tina ma le tama lea, viia le Alii, o le Ekalesia lea ua ou le iloa tonu lava i talaatu o Mount Wellington e i ai le aiga lea. Viia le Atua, praise God. Hallelujah. Ia agalelei le Atua i le mafuta mai lenei afiafi. Viia le Alii. Praise God. Ia agalelei le Atua. O lea ou te vaai atu o le susuga lea ia Lui Mataafa o lo o faapena ona mafuta mai totonu o Alaska, le mea sa e tafao ai foi i la aso, a, pe sao lau matau. I, e le, e le kaa le faifeau. Oh, ia! Sa ou asiasi ai. Faatalofa atu Anchorage. Oh. I le laumua o Anchorage i Alaska. O le suafa o le faifeau. O Lui Mataafa. Lui Mataafa o Anchorage. Ia Alaska. Faatalofa malo, malo le soifua. Hallelujah. Faatalofa atu foi i le uso ia Revival Junior Valesi lea ua mafai ona mafuta mai, faamalo uso le onosai foi i feau ma tiute ma galuega o lenei aso. Fa toe momoli atu le faatalofa ma ofo alofa atu ia te outou uma, leaga o lea ou te vaai atu ua oo i le 30 tagata ia e matamata mai. Ia, Workmanship, Paul, Mose, au nei, ia, faamanuia atu le Atua, vaeluaga, Ulia, i ai le agalelei o le Atua i lenei ituaso. Ia le Atua. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Va, ua gese le faitau, a ua vave le sau a le, a le asolo tagata alii. Viia le Alii. Praise God. Ia, toe, na, toe faamalosi mai, faamalosi mai. Yo, Siva! E pei lava o le itula olioli le polokalame lea agai atu. Se isi vaega lea o le polokalame olioli, a itula olioli mai Samoa. Hallelujah, praise the Lord. Ia le Atua. Ia tatou i ai lenei ituaso manaia le tau i Niu Sila nei. Laugitasi le matagi, ia e leai foi se malosi o le malulu, palasi faatasi mai le afiafi ma lona matagofie, na o si malu e palasi i luga, haleluia, o le foga eleele. Ia, lea ua outou vaai mai i teuga a le faifeau, e le o malulu, ana malulu kui le suki a, kui le, ia, le jacket. Ae faafetai, faafetai, faafetai mafuta mai. Viia le Alii, polokalame ai ma inu. E mamao le ala. Viia le Atua lenei lava polokalame, faapitoa mo oe, faapitoa mo au. Haleluia. Tala ia Elia, mafua ai le faaupuga nei, ai ma inu. Ua alualu Elia ua taufalake le auala. Fafagu e le agelu, tole, o i luga. Lago i lau faguvaiga le ma lau fasifalaoa. Ia, fai sau tautega ou te vaai e mamao lava le mea lea e te fuafua i ai. E le gata i le savali, a o lagona o le tagata e faataunuu ai faamoemoega o lona loto, e faigata ona faataunuu, a o lea ua faailoa ia te oe, ai ma inu i le Afioga a le Atua e faigofie ai mea uma. Haleluia, haleluia. E lelei le Atua i lenei va. Atu lenei vaega le afiafi ona o lea ua i ai nisi o sui foi ua mafai ona apia mai luga i lenei taimi. Faatalofa atu le tina ia Toafa Matapula, le gata foi lea o le susuga ia Faafeagaiga ia Utaulu Taliu. Faatalofa atu lenei afiafi. Faatalofa foi lea ia Pio John, le gata foi lea o le susuga ia Elijah Harry Wanga. Faapena ona mafai ona tatou mafuta mai lenei afiafi. Toe faatalofa ma ofo alofa atu ia te outou uma ua faapena ona mafai ona tune in mai lenei afiafi mo le tatou polokalame. Elia Peretania Tukuaoga, Aoga po o Aoga, ia faatalofa atu mo oe i lenei vaega o le afiafi. Tatou fesili muamua. Haleluia. O ai le perofeta na sola i le fafine? O ai le perofeta na sola i le fafine? O ai le perofeta na sola i le fafine? Lea ua i ai le tatou tali muamua i luga o le uati, luga o le tatou upega tafailagi ua tali mai le susuga i le faafeagaiga ia Alberta White fai mai o Elia. Oi, oi, Tali lona lua ua i ai le tina ia Tuasivi, fai mai o Elia. Tali lona tolu ua i ai Ake Nikolau lele foi, fai mai o Elia. Lau susuga. Finitasi Aukuso, haleluia, ma le tali o Elia. Praise God, haleluia. Merita Maiava, tali lava e tasi, o Elia. Talofa Merita ia te oe le tina, o a mai lenei vaega o le afiafi, faatalofa atu ia te oe le tina, ma le aiga i Rama, manuia lenei afiafi. Tali le susuga ia Elijah Harry Wanga, Elia. Faapena foi le susuga ia Pio, Pio John, Iosefa. Ia lea ua tali tatou fesili, ai se tali na. Lea ua tali tatou fesili, o ai le fafine na sola, o ai le tamaloa, po o ai le perofeta na sola i le fafine o Elia. Na na iloa e Elia ua taupule atu e Iesepela lona ola, le kipiga o lona ulu, sola loa. Haleluia. Se perofeta toa pe se perofeta ia e ai ma inu, te faalogologo a i ai i le feau a le Atua. Tatou fesili e soo ai. Haleluia. O ai le perofeta mai Kalilaia? O ai le perofeta mai Kalilaia? Praise God, praise God, hallelujah. Talu ai ona o lea ua i ai tali ua toe tuai mai ona o lea ua Ia, ia. muamua o le susuga ia Utaulu lea o te tali mai ia Elia. Ia. O ai le tali sao o le tafesili ona o lea na i ai O le tali sao o le tafesili o Elia. Lea ua toe tali mai i Utaula susuga le faafeagaiga po o le susuga ia Mr. Apple. Hallelujah, o Elia. O Elia le tali o le fesili muamua. Fesili e lua na ua i ai, o ai le perofeta mai Kalilaia? O ia te tātou Taimi o faita ma so Lona ulu fafo ma le ulu fale Ona au E fai ma o Faatalofa atu le tapale susuga le faafeagaiga ia Mafi, Isaac Mafi Hakai lea ua mafuta mai. O sole talofa, talofa i lau susuga o Togi, Togi Ailua. O ia. Talofa i lau susuga Togi Ailua Mafi, haleluia, Hakai, talofa, ua tatetea mai lava i luga o le vaalele, ae faafetai lea ua, ua, ua maua atu lea ua, haleluia, tai ua, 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 ona o le pisi o lea po, malie lou finagalo ua ta fetaui ane ai, ia ua ta le fetaui. E gata lea ua tele le suiga i le malae vaalele, ese lava le mea lea ou te sau ai, ese le mea lea e tatai ai ia agai ai au e le faatalivaa. Ia, ae faatalofa atu i lau susuga, ia manuia faaiuga o lenei vaiaso, viia le Atua. Lea ua tali mai ia, tali mai foi e Veni Saunimaa i le tali ana o Elia. A lea ua tali mai Finitasi i le tali po o ai le perofeta mai Kalilaia, lea ua tali mai Finitasi o Nikotemo. Ok, o lea ou te vaai atu lava o lea e tele i latou oi ai ona o le connection a, lea e mafua ai ona pei e siloulou malie atu foi na le oo atu o le tafesili i nai isi foi o itu o le lalolagi a. Ia. Ia e tele ai latou o lo o faapena ona tali mai ia Elia, a faamolemole lou aiga, o lea ua alu atu le fesili lona lua. O le fesili lona lua lea ua agai atu. Praise God. O ai le perofeta mai Kalilaia? Lea ua i ai le tali lea ua sui mai luga i i le susuga i le faafeagaiga ia Albert White, fai mai o Ioane. O Ioane, ah, praise. Lea ua lua ta tali. I mataulia la i lua e toe faamalulu atu i lau susuga a le toeaina faatonu faafeagaiga, haleluia, taitai, e tele Ioane. Ia, o Ioane la tali o Sepetaia, o Ioane, a ia e tele Ioane, ia, o Ioane tamaloa tau aimaa, mai, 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 mai Salai, ia, a po ai le Ioane lea. Faatalofa atu le tina ia Taele Komiti, lea ua mafuta mai. I, talofa ia te oe, ua soli ke iloa la le mea ua misi. Ua misi la ula mai ia Taele. Oi auē. O le Taele, Faatalofa atu ia te oe le tina, faamalie atu lou loto ua galo lau ula, ia ua vave mai mamao le mea na matulia mai ai, taimi o le polokalame, malie lou finagalo. Lea ua tali mai David Saunimaa, O Ioane le Baptiso, viia le Alii. Praise God. Ia ua i ai le tali a le susuga ia Pio John, o Ioane. O le tali lona lua mai ia Reina, Reina M. Matuaao. Reina Matuaao. O, So ka malo sa poe. Oi, ia, faamalulu atu. Faatalofa atu i tagata o le matou nuu. So ka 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 ko nuu o le kele iloa. Atu. Viia le Atua. Ia. Le a le tali? O le na tali mai le fesili muamua. Ia. Ia, o le faatoa oo atu le fesili lea i o le tatou itu. Oh, oh. O Elia, a, la e sao le tali. Ia, o lea ua toe faasao mai le tali a le susuga ia Albert White fai mai, o Ioane le Papatiso mai Vaitelefou. O lea foi ua tali le tina ia Tuasivi po o Naomi, Ia. o Ioane le Papatiso. Ia. Le gata foi lea, o lea ua tali mai Shirley Laban, lea, o Ioane le Papatiso. Le susuga ia Elijah Harry Wanga, John the Baptist. Ia. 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 Ona o au tali. Lea ua tali le tatou fesili. Faafetai tele lava. Ia, faafetai Vinitasi, fai mai Vinitasi poor connection. Lona uiga e le o faigata, ia mamao tele. Pea, pea le mea. Ia, vaai lea i le mamao fai ia, fai le OP ga ia, ia Joe. Haleluia. Sau ia pia e tapena mea ia ua lata le taimi o polokalame. Ia ma omai uma tamaiti, viia le Alii ma alu ane ai fo tamaiti. Alofa tele atu mo oe ma le fanau. Viia le Alii tasi, alofa atu. Praise God. Haleluia. Viia le Alii, ia faamalulu atu lava pe afai o faaletonu le tatou sootaga, ia mo le gese o outou na le, na o matou na le 2 Gs, ia 2, 2 and 2.1 G, a o tatou lea ua i luga i le 4, na le 5 a. Ua 5, ua 5 i 5G matou, ia ua ese foi le mea lea ua ou taalo atu ai, na pa oso, pa oso, pa oso. Ua uma le pa oso. Ioe, a ua te manaia ua tau le tele le tagata kopi mai nei afiafi. Ia, o le, o le, o le ae faufautua mai le susuga i le faatonu i luga o le tatou polokalame, vaai faamolemole aua le topi. Ia, o le tali o le tatou fesili, o Ioane le Baptiso. Faafetai. Oi sole, o Ioane le Baptiso. Viia le Alii. Amene. O le aso o le Alii e sola ai le, o le aso o le Alii e le se aso malamalama, o le aso pogisa, o le aso e sola le lavalava ai le toa. Fai mai, o le aso e sola atu i le leona, ae maua i le urosa. E sola atu i le urosa, ae maua i le leona. O fea le tusi e i ai? Haleluia! Ta'u mai lava o le tusi e te maua ai le ma le perofeta e ana le tusi lea. Haleluia! Yama Luatutu Roach, lea ua mafai ona mafuta mai foi i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi, te faatalofa atu ai ina ia o lo o faapena. Tuafine ia Miriama Luatutu Roach, faatalofa atu ia te oe le tuafine, tina tatalo, o a mai lou afiafi, malo galue, ua iu ma le manuia tiute ma faiva o lenei vaiaso. Ai ma inu, mapu mai le ai ma inu, e mamao le ala. Auina atu i lau fale televise a Global Kingdom TV i le Tidal Road i Magele, viia le Atua. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Ia e fia sau foi e aumai se ti e le au faasalalau. Aua le tuua lena mea lelei. Viia le Alii. O lea e faatalofa mai foi le tina ia Tasha Faaitaupu. Oh, Tasha Faaitaupu. Haleluia. Ia o le aiga i ai Sepa e tau atu i Tiperia. Tiperia, le aiga i Tiperia, talofa Tasha, o a mai le aiga, manuia oe ma le fanau, le gata foi lea o le tama o le aiga, viia le Alii tatou fesili, ua auina atu, haleluia, praise God, sola mai le leona, ae maua e le urosa, sola mai le urosa, haleluia, ae utia e le gata, o le aso o le Alii, e le se aso malamalama o le aso o pogisa, o fea o ai le perofeta e ana lea perofetaga. Ua i ai le tatou tali i luga i lau pito, o le tina ia Merita Maiava, Amosa e 5. Merita Maiava, Amosa e 5. Ia, Amosa, perofeta o Amosa. Ia. E tele au tali i le mea lea, a tope atu ai au Ia. susuga i le taitai. Sau oi. Ia ua i ai le susuga i le faafeagaiga ia Utaulu, o Amosa. Amosa, faafetai. Ia faapena foi le tina ia Tasha, o Amosa. Amosa. O le o le mafine lea ia Shirley Laban, o Faaliga. Faafetai. Lea foi e faatalofa mai ia si tagata lea o Nas Freda Vaimata. Faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, le tatou polokalame nei, Ai ma Inu, e mamao le alofa. Praise God. Viia le Alii. E lau uma foi uka. Ia lau uma mai au ka. O ia, le gata foi lea o lea ua tali mai le. Koe kuua ai o ngā o sau ka. Le gata foi lea o lea ua tali mai le susuga ia Pio John, Ioane Amosa 5. Faafetai. O Miriama Tusi a Tanielu. O Faafetai, malo le tali. Faatiu Fatialofa, Fatialofa, Amosa, Tuasivi Toleafoa, Esekielu, Nash Freda Vaimata, Amosa. Ia. Faafetai tali le tatou fesili o upu a Amosa le perofeta. O le aso o le Alii e le o se aso malamalama, o le aso pogisa, e pei o le tagata e sola mai le leona ae maua le ulosa. Sola mai le ulosa, e pipii atu i le fale, ae lutia le gata o upu ia a Amosa le perofeta. Faafetai. Haleluia. E fai fina e e matua sawa sawa o le o le taavale sawa sawa lea lalolagi. Faafetai, faafetai. O ai lea na alu, le na alu, o ai lea na alu osi taulaga ae fo'i mai ua gugu? O ai le osi taulaga na alu e osi taulaga ae fo'i mai ua gugu? Ae sau i le atoa tali o le Haleluia. Venetura le mafa, faatalofa atu ia te oe le afine. Viia le Alii o le mafa o le faaiu, faaiu mai a tatou a. Ventura, faamanuia atu le Atua i lenei afiafi. Haleluia. Lea ua i ai le tali muamua o le tafesili lona fa a. Ia, ia. Ia, fesili lona fa, lea ua tali le susuga o le Faatonu, Albert White, Sakaria. Sakaria, tali mai Albert White, Sakaria, faafetai. Tuasivi Toleafoa, Sakaria. Sakaria. Fatiu Fatialofa, Sakaria. Sakaria. Faafetai, tolu tali Sakaria. Siosi Efu, Sakaria. O, Toeaina, Sakaria. Miriama, Aperaamu. Miriama Ruatutu. Ia, ia, ngā. Aperaamu Lei. Ia, Tulitoa, Tulitoa Reupena, Sakaria. Sakaria. Merita Maiava, Ia. Sakaria. Sakaria. Nash Freda Vaimata, Sakaria. Oka. Feao Aiolupotea, Malatai Tautali, Ia. Samaria. O Sakaria la. Ia, o Sakaria, a, e se la le moa e kua le ka, a. Ia. E te iloa mataulia i luga o le luga o le computer, a. E, Luga o le typewriter. E, Ke, e luga o le typewriter le ke iloa lelei ama kai kusi la e, e ka aga iloa lea la e misi mai la e, no, mistyping. Oh, mistyping, a, oh. A, ia, a. Ua le banga ka alo i luga o mea, ia. E o lolo faaleaga mea. Faaleaga mea, ia ngā manga ia. Ia, le tali le susuga ia Elia, fai mai o Elia. Elijah. Elijah. Harry Wanka, fai mai o Elia. O ai ngā kali mai ngā? O le susuga ia Elijah Harry Wanka. Fai mai o ai? Fai mai o Elia. O, ole, mai oi fasi oi te si au kali. Ei. Ia, le ua faasao mai le tali a le tina ia Merita Luatutu Rhodes. Ia. O Sakaria. Sakaria, tali tatou fesili. O ai lea na alu osi taulaga, e osi le taulaga a le nuu, ae fo'i mai fafo, ia ua gugu o Sakaria. Faafetai tali, faafetai ai ma inu. E mamao le ala, viia le Atua. Praise God, hallelujah. Faatalofa atu ia Tai Leilua, lea ua mafai ona mafuta mai. Faatalofa ia Feao Aiolupotea Malatai Tautali, lea ua mafai ona mafuta mai. Le gata foi lea, Ulu Paulo Faasou Peniata, faatalofa atu ia te outou uma ua faapena ona mafai ona maua mai le tatou auaunaga i lenei afiafi. Ai manino, e mamao le ala. Ho, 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 ho. Ai mai. Le isi vaega na o le ai ma inu. Ioe le gata ina ai, inu, gaoioi, siva, fiafia, olioli, e pei o le itula olioli na mavae atu. Viia le Atua. Lea ua faatalofa ai foi le tina ia Tolopa Nao Pasia Elise. Faatalofa atu lenei afiafi. Faafetai mo le auaunaga. Talofa tuafine, faafetai foi le auaunaga ua mavae atu. Ia, lea ua toe faaopoopo atu le itula olioli ma le itula fiafia. Haleluia! Tatou fesili e soo ai. Praise God. Haleluia. O le fanau a ai na avea le afi sese po o le afi ese e faamu ai le taulaga o mea manogi? O ai le ositaulaga po o le faitaulaga e ana le fanau na avea le afi ese i luma, haleluia, o le mea e susunu ai taulaga, haleluia, i le Atua. Praise God. Ia le Atua. O te faatalofa atu foi nei e o lo o faapena ona tune in mai foi le gata lea o le tinā ia Ario Vaa, faatalofa atu lenei vaega o le afiafi, gata foi lea o le tuafafine ia Esther Talaga Fonoti, o lo o faapena ona mafuta mai tua atu i uta. Oh, talofa Esther, le kei tua aku, sa mai se ki. Ia, faatalofa atu foi lea le tinā ia Joy Brotsano, lenei afiafi, faafetai le mafuta mai. Tiatia Maria, faatalofa atu lenei afiafi, suafa manumalo Iesu Keriso. O le ma faasalalau atu i le Title Street po Title Road, haleluia, i mea tonu lava lea i ai le Peace Chapel ma le Alofa Tunoa Pentecostal i le faitoa lena, ia, pe afai foi e te fia sau, e fia faitau sau Tusi Paia, a o lo o latalata atu le mea o lo o faasalalau atu ai, haleluia, le tatou mafutaga. Lea ua tali mai Keveni o Eli, tali mai Keve, Faleata, Tuifaasisina, Faleata Tuifaasisina, fanau a Eli. Ia, lea ua i ai lau tali i luga i le susuga ia Ulu Paulo Faasou Peniata, Arona, Merita Maiava. Kali, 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 o le a le kali lena? Arona. Fanau a Arona, a. Ia, ia. Fanau a Arona, a. Ia. Kali Merita Maiava, fanau a Arona. Ia. Faatiu Fatialofa, fanau a Arona. Oh. Siosi Efu, fanau a Elia, fanau a Eli. I. Reina, ia, ma Matuaao, Matuaao, Arona, fanau a Arona. Tolopa, fanau a Arona. Nasfreda Vaimata, fanau a Arona. Susuga i le Faatonu, fanau a Eli. Susuga i le Tina ia Maria, Tiatia Maria Tiatia, fanau a Eli. Lea ua toe faasao mai le tali po o le tali a le susuga ia Nasfreda Vaimata, o le fanau a Arona. Ia le Atua. Faatalofa atu Faiumu, Faapito, faamanuia le Atua i le aiga lenei afiafi. E le gata foi lea, le aloaia, taupau, le tali mai o Eli, faatalofa i si outou aiga i lenei afiafi, a o tatou i luga o le Global Kingdom TV. Haleluia, o lo o auina mai ai nisi, o lo o auina atu le tatou faasalalauga, lua ala ata e te maua ai, te maua le Water Flows, e te maua foi le Global Kingdom TV, auaunaga i lenei afiafi mo oe ma so o se tasi o mafuta mai. Viia le Alii. Praise God, hallelujah. Ia ua tali le tatou fesili, o le fesili sa auina atu, o le fanau a ai na ave le afi ese, le afi e sese faamu ai taulaga i mea manogi i luma o le Atua, o le fanau a Arona, na e maua i le tusi a, haleluia, Levitiko e 10, fuaiupu e 1 e oo e 2, e ese mai le fanau a Eli, e la te le i avea se afi, na o le pau le mea o le aiga o mamoe ma le aiga o mea lolo, ma le aiga o mea lelei, ia ma le faitaaga ma le mulilua, sa faia e tamaiti ia, a o le aualii ia, e i ai lava le afi, ua la le avea le afi e tatau ma le finagalo o le Atua, na faataga ma folafola ma faatonu iā Arona. Ae o atu tamaiti ia, ua sese le mea ua fai. Na e te faitau Levitiko 10, 1 e oo i le 2. Viia le Atua. Haleluia. Le Atua. Haleluia. Ia o tatou fesili e soo ai. Le ositaulaga na i ona po le toeaina o Saulo. O ai le ositaulaga sa i ai i ona po le toeaina o Saulo? Amene. Ia le momoli mai le alofaaga o se taimi o Estalita. O Estalita. O tatala na malologa lea. Oi talofa e si ou afine, viia le Atua, manuia le Atua i au galuega, sausau atu le mana o le toto, tamai mamoe, maua lou malosi, alofa tele, feiloai i le Aso Sa, alofa atu le Atua mo oe le afine, viia le Alii. Le ositaulaga i ona po Saulo. O ai le ositaulaga i ona po Saulo? Saulo le tupu. O ai le ositaulaga i ona po le tupu o Saulo? Ai mainu e mamao le ala. Faafetai lou auai, faafetai lou tali, faafetai foi lou faafiafia. Ia saga viia le Atua. Amen. O se talofa mai Salapati, o a mai lau susuga le taitai. O talofa i le uso, agalelei le Atua, ou te iloa i luga o le galuega, ia faamanuia atu po ua e manava, ua uma ona e faamalu, o lea e te matamata mai lava e le i faia sou ofu, ia agalelei atu le Atua. Faamanuia i le tinā ma le fanau, viia le Alii. Lea la ua tali mai Mace, o Samuelu, tali mai Eveni, o Samuelu. Praise God. A Frida, Diane, Bridget, faamanuia atu le Atua ia te oe le tuafafine, i ai le agalelei foi ia te oe, haleluia, i fuafuaga o lenei afiafi, po i le galuega, po i luga o le ala, po i luga o le taavale, ia po i luga foi o le laulau ai, ai ma inu, e mamao le ala, ma ai se fesili ma se tali, faamanuia ai lou loto. Peti Fuamoli, Peti Fuamoli, faamanuia atu le Atua mo oe i lenei afiafi, viia le Atua. Ua tali mai foi le susuga ia Alapati Andrews. Ia, Alapati, Alapati Andrews. Ia, o Samuelu, e gata foi lea o Ake Nikolao, o Samuelu. O le tali mai foi le susuga ia, o ia, o le tali mai le susuga ia Siosi le tafesili le faatoa uma atu o le fanau a Eli. Oh, praise God. Tali o le fanau a Arona. Ia, viia le Atua, praise God. Tali mai foi le tina ia Ruta, po o le faletua ia Ruta o Samuel. Oh, Samuel tali mai Ruta, Ruta uta ulu a. Ia. Ia, viia le Alii. Peti Fuamoli faatalofa atu, saga faatalofa atu, tatou polokalame mo oe i lenei afiafi, i ai le agalelei o le Atua. Praise God. Hallelujah. Tali o tatou fesili, o lea lava e i ai le avanoa. Hallelujah. O ai le perofeta le ositaulaga i ona po Saulo? O tali mai le susuga ia Ulu Paulo Faasou, Sam. O tali mai foi le susuga ia Elijah Harry Wanga, Prophet Samuel. Tali le tina ia Tuasivi, Toeaina o Samuelu. Ia lea ua tali le tatou fesili, faafetai mo tali. O le taimi o le ositaulaga i ona taimi o Saulo le tupu, o Samuelu, haleluia, le ositaulaga, po o Samuelu le faamasino, po o Samuelu foi o le perofeta. Maua uma a mea na i le tamaloa lea, faamasino, o le toe faamasino lena o Isaraelu, o le perofeta o Isaraelu, o le ositaulaga sili o Isaraelu. Faafetai, viia le Alii. Praise God. Ia faafetai lo momoli mai foi alofaaga mo le OP susuga i le faatonu o le tatou polokalame, le susuga ia Bretta, le Mikaele Bretta mai ia Meis Alapati. Viia le Alii, faafetai, ave paki, ave paki. Le isi tatou fesili, le igoa o le tamā o Kiti, no, le perofeta i ona po Tavita. O ai le perofeta i ona po Tavita? Manaia a, manaia foi e te maua ai lea tagata o se mea ai faaleagaga, se mea ai te fia faalogologo ai, lea foi ua e toe faalogo e toe tali ai, haleluia, ia lou laualo faaleagaga i lenei vaega o le afiafi. Tai Meis. O e lau tali. Ia. O susuga le faatonu. O lea foi e momoli mai ona alofaaga mo le OP i lenei afiafi lau susuga Pastor Pureta. Le momoli mai alofaaga o le susuga ia Albert White. Ia ua i ai lana tali i luga i i, fai mai o Natano. Meis Alapati Natano. Albert White Natano. Praise God. Ese a fai mea fiafia o le faatonu alii. Ua i sui. Ese a le gata fai mea fiafia, fai mea akaaka, fai mea saoloko, fai mea filemu. Ese o manuia ia ua i ai. Le tiofa mai le Tusi Paia o lou manuia, ou te avatu ia te outou, e le pei ona avatu e tagata. I. Ese te mea ua e fai susuga faatonu. E ua leva fia foi. Le Ia. susuga ia Siosiefu le ua tali mai fai mai o Natano, Alapati Andrews o Natano, Merita Maiava, Natano, Luse Walesi, Natano, Tolopa, Natano, Faatiu, Natano, Reina, Natano, Tinai Atuasivi, Pasia, Pasia le Lafo, o Tano, le susuga ia Ulu Paulo Faasou, o, pa, o Tano. Aua e toe fai mai e pasia le lafo ae leai sau tali a. Ua e oso atu lava le taavale nei Glendene, aumai oe. E, ia faafetai, faafetai tinā, faafetai mama Tuasili, Viia le Atua. O le tali, o le o le perofeta i ona taimi o Tavita, o Natano. Faafetai tali, faafetai tali fesili. Aua ne i toe aumai se lafo a se tagata e leai sana tali. Ia foi e faatalofa mai le tina ia Tolopa mo le susuga le le OP ia Mikaele Puveta. Ia, momoli mai alofaaga o le o le tina ia Kolopa ma le aiga mo oe le, le uso auauna, viia le Atua. Foi faatalofa atu o le mafuta mai ia Ruth and Angel White Fanga Sialii. Ia o le o lou afine na mai Falevao. O ke ia Afine White. O ia faatalofa atu lenei afiafi. Faafetai le mafuta mai. Ia le fai mai ia White, ah, le fai mai ka mai komeni la White, mai sao ai lou matua sai pipi. I. Viia mai matou Iesu. Sole, vai na oe ana e moe ai timu ia i sai pipi. Na e tele ai au tala i sai pipi, faafetai. Tai mafuta mai. Faafetai Sister White, Sister White. Hallelujah, tai mo le tali. Lance Sami, Lance In, o lo o maimoa mai, faatalofa atu, manuia lenei afiafi. Tatou fesili e soo ai, le igoa o le tama o Kitiona. O ai le igoa o le tama o Kitiona? Sagale Suavi Tuilaepa. Sagale, Sagale, ia po Sagale Suavi Tuilaepa. Faatalofa atu mo oe le uso i lenei afiafi. Manuia lou afiafi, manuia foi le mafutaga i luga o le ea. Haleluia, sausau atu le mana o le toto o le tamai mamoe i so o se tafa o i ai le fanau a le Atua. Le igoa o le tama o Kitiona. Vai pele saunia tana. Yo! Ia. Tali pele ina ia Penitasi Augusto o Ioasa. O Ioasa. Ia, tali Miriama Luatutu Road o Josh. Joas. Ioasa, Ioasa. Ioasa, ah. Te ua sela. A faapalangi mai faa-Samoa o Ioasa. O ia, o Ioasa. Ia. Ua tali Tolopa o Ioasa. Ake Nikolao Ioasa. I, i, i. Praise God. Te, te, 5 sekone. Alu tali o tatou fesili. 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Praise God. Malo le tali. Malo le faafiafia. Viia le Atua. Hallelujah. Yes, Lord. Glory, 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 glory. Ia, e le o toe i ai sau tali. Tali mai Eveni Saunimaa, Eveni Garadas. Hallelujah, suga. Na e sauga fea. Ole. Oi. Saui, so le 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 faitio mai le susuga le faletua ia Ruta. Pe mo le ka ua lana tali. Ia tau mai tali a O Ioasa. A se tala ia una e talia mai. Ia, La e manao aua e toe faaiua atu ai ia Walesi. Aia, Konelio. Ae faaiu mai ia ia Konelio. Oi, ia, Po o faatalofa Utaulu. atu le faletua Ia, Konelio. ia te oe le faletua Konelio. o Konelio Utaulu, ua musu ia Walesi. Ah, ua male Walesi. Ai, ou te iloa oe, ua ika ia Walesi le feoki soo tagata o lau aiga. Ia tou alofa lelei i le maliu o le tagata tonu aga e tau ia igoa ia Walesi. That is the only boy named Walesi. Waia, faamolemole, ia fai faalelei si outou tei, a mai a se pu e togi i ai. Haleluia. Fai mai le Tusi Paia, tagata ua eleelea, eleelea. Tagata ua amiotonu, fai le amiotonu. Tagata ua paia, faapaia le olaga. Ioe, viia le Alii. Haleluia. Praise God, le agalelei le Atua i lenei afiafi. Tali mulimuli o lo o i luma o le Global Kingdom, o le tali a Eveni Saunimaa o Ioasa. Tali le tatou fesili, o le tama o Kitiona o Ioasa. Faafetai. Faatalofa atu le susuga i le faafeagaiga ia Asera Sua, Ave Sua, a le Ia. ua mafuta mai le afiafi. Wala pasta, ia le Atua, faafetai le mafuta mai. Toe tasi lava le tatou fesili lea, ia ona ta mai lea o le tatou pese e le OP e tovā ai ia ae se i o tatou faagaoioi itulā olioli, ai ma inu, so o se tagata e inu i le ma, e inu i faamanuiaga a le Agaga Paia, e olioli lona loto. Pei o le polokalame faatoa maea atu, o le itulā olioli, viia le Atua, tatou sili ua alu atu, viia le Alii. Praise God, hallelujah. A o ai le perofeta na alu malaga? Na alu i lana asini. Na iloa e le asini le agelu, ae matuā faaletonu lava mata o le, o le perofeta. O ai le perofeta na alu malaga? Na iloa e lana asini le faalatalata mai o le agelu e fasioti le, le perofeta, ae le iloa e le perofeta o ai le perofeta lea. Lea ua tali le susuga i le faafeagaiga ia Asera Sua Balaamo. Tali Miriama Simaika. Oi Miriama Simaika, oh. Ia, Balaamo. Talofa Miriama, o a mai lenei afiafi, faatalofa atu ia oe le tuafafine mai Sini Australia. Alofa atu mo olua. Lea foi ua tali le susuga i le faafeagaiga o Balamo. Balaamo. Ia, le misi le siaga a. O Balaamo. A sa ua faasao e oe. Oi ia. Ai ka mai mea ngā kusa e maua. Mistyping a. Ia. Mistyping a. Meisa Alapati, Meisa Alapati mai Wellington o Balaamo. Praise God. Hallelujah. Soa Saito Balaamo. Eveni Saunimaa. Hallelujah. O Saulo. O Tolopa Balaamo, Faatiu Balaamo, Luse Walesi, Luse Konelio Balaamo, Tuasivi Koeʻiga o Balaamo, Tiatia Maria Tiatia Balaamo, Reina Balaamo, Ulu Paulo Balaamo, Siosi Efu Balaamo, Alapati Andrew o Balaamo, Merita Maiava, Balaamo, Finatasi Aukuso, Balaamo, Leo faatalofa mai le tina ia Fuganono, Ailao, Sila, Taii, faatalofa atu lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu le aiga i Peresepa, o a mai le poe, o a mai le tama, ia alofa atu i lo outou aiga Falavaau ma Lupe ma Tasila Fugamanono ma le fanau, agalelei atu i lena tafa o le tatou aiga lotu. Viia le Alii. Ia ua tali. Faafetai tatalo mai. Tali foi le susuga ia Elijah Harry Wanga, Palasamo, Palaamo. Ia lea ua tali ma le fai mai ia Asera, kope uma kaliga. E, e fai atu soli. E ese le faifai upu. Ai foi ua fai i ai ia, ia fouina. Aua ne i e kali, aua ne i e kali. Leai leaga la e kopi uma le kali a le faifeau, o le mea lena lea e fai mai le faifeau, leaga le faifeau na muamua kali. Faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga a Sarah Sua, haleluia, lau fetalaiga Segi, le matua fetalai o lou faiva o le seuseu, haleluia, ma le taipolo i tai pe a tā atu e matou le au kirikiti le polo. Faafetai tali, ia, o le tali sao, haleluia, o Palaamo. Faafetai la tatou tova, sui atu i tatou pesepesega nei, ia fai mai sau siva. I so se taimi uma. A tu i luga le faifeau. O lea la e siva lau susuga i le taitai. Ka ua uma. Le alii o Vaoga. Tasi Vaoga. Haleluia. Se i usu mai se pese se i o siva ma ufa ane'ene'e. Tula'i mai i luga se i e siva mo le silisili ese. E le toe i ai se taimi ao e ola ia e siva mo le alii. Gaioi mai ou vae ma lou tino e te siva mo Keriso. Sau i le loi mama e siva kepukepu. Ya, pusa, siva. Sau i le loi mama e siva kepukepu. Hallelujah. Hallelujah. Keriso. Haleluia! O mea uma e fai manava e viviʻi atu ma alalaga. Glory, glory. Osana, aleluia, faamanu atu i lona suafa. Sau i le laina ma e siva kepukepu. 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 Se ua uma na taimi sa e siva atu i le lalolagi. Na alu ai lou taimi o lou malosi toe lava a e oti. A o maua lou ola i lenei taimi a e siva mo le alii. Sikepu mai loa i luma moe moe mai ma e musamusa. Sau i le laina ma e siva kepukepu. Glory, glory, glory. Sau i le laina ma e siva kepukepu. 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 Haleluia. Ave le pati, ave le pati. Ia le Atua i lenei afiafi. Haleluia, le Alii tai lua i le lua. Tai le lua faatalofa atu i lenei afiafi, viia le Atua. Kerupi ia Feta, Kerupi ia Feta Matalasi, talofa, talofa, talofa lava. Haleluia, haleluia. Praise God, praise God. Se lau ifo sau tagata o faatalofa mai lenei vaega o le afiafi. O i latou uma, o toatele i latou o lo o faapena ona maimoa mai lenei afiafi, ae o le auvaega ia e comment mai lea ua uma ona faailoa atu. Ah, faatalofa atu ia te i latou ia 32 o lo o faapena ona mafai ona maua mai le tatou auaunaga i lenei afiafi. Faatalofa atu, o le tatou polokalame lenei o le ai mainu, e mamao le ala. Ua, o le mamao lea o le ala e faapena, e i ai le sela, e i ai le le lava, e i ai le vaivai, ah, ae manaomia e i ai sina mea foi na le sina taumafataga, ah, e faamalosi ai le tino. E faapena ona faaauau ai Praise le God. tatou malaga. Ah, pei o le tagata foi na le, e vaai nei atunuu ia e i ai le toafa, ah, a oo ina alu le tagata, ah, e alu e alu i le isi atunuu, e kolosi, ah, e vaai i kapega, e i ai le vai, e i ai le meaai, aisea, leaga e manaomia le malosi o le tino, a le malosi le tino, e le mafai ona maua le malosi o le tatou agaga, ah, Ia le ona Alii. fafaga o tatou tino, ina ia faapena ona alako le upu a le Atua, tatou te malosi faaleagaga, aua le tatou Praise God. savaliga, ah, faatalofa atu ai la ia te i latou uma faapena ona mafai ona toe maua mai le tatou auaunaga i lenei afiafi, luga o le Water Flow Ministry, ae le gata foi lea o luga o le Global Kingdom TV, toe faatalofa atu ia te outou. Afai foi o le alu i luga o YouTube, welcome to me all and kia ora. This is Auckland, New Zealand. Thank you so much. Praise For watching. God. Viia le Alii. Ia, ai mainu. E mamao le ala. Me ia faamanuia ai lau faigamalaga, aemaise foi ni mea o fotuai mai, ia o lo o e agai atu i ai lou mafaufau, ai ma inu i le Afioga Paia a le Atua. Amene. Faamanuia ai oe. Ia le Atua. Praise God. Hallelujah. O ai le perofeta o le uiga o lona igoa o le lupe? O ai le perofeta o le uiga o lona igoa o le lupe? Viia le Alii. Faatalofa atu lenei vaega o le afiafi i le faletua ia Vaiema Tulivae lea ua mafai ona mafuta mai lenei afiafi. Viia le Atua. Talofa faletua. Vaiema, Finau, Matiu, Tulivae. Haleluia. Faufalega le faletua. o le Ekalesia Word of New Life i Otahuhu. Viia le Alii. Ia Merita Maiava, Iona. Tali le susuga ia Albert White o Iona. Ulu Paulo Faasou Peniata, Iona. Taele, Iona. Tolopa, Iona. Tuasivi, Iona. Ha, sale. So vai i pe i se. Ah, Mei Salapati, Iona. Mai luga o le Global Kingdom TV. Hallelujah, Global Kingdom. Hallelujah, le tatou upega tafailagi lea, lea e agai mai ai le susuga ia Mei Salapati. Hallelujah, ma le tali o Iona. Ua tali le tatou fesili. Hallelujah, le uiga o le igoa o Iona o le lupe. Ia, ia, i latou na ua tali mai, ia, na ua. Le susuga ia Faatiu o Iona, Finitasi Aukuso Iona. Ia. Ia, faafetai mo lou avanoa. Faafetai, faafetai, o tali uma na o i latou mulimuli mai, ia, o Iona le tali, o le uiga na o le igoa, o Iona o le lupe. Ia le Atua, haleluia. O ai, o ai e faatatau i ai le upu, o le malosi e tulimanu i luma o le Alii? O ai e faatatau i ai le upu, o ia o le malosi o le tulimanu i luma o le Alii? Ia, mea e sao lava lou valaau atu sau. Ia. Te iloa le mea la ita mai lau teine e fai mai e lau talia atu la tali a. Ia. Tali mai mei Salapati o Tavita, o ai le tulimanu, le alii malosi tulimanu i luma o le alii. Lea ua i ai lau tali le susuga i le Faatonu, Ia. o Samasoni. Ia. Tali Tolopa, Samson. Samasoni. Samasoni. Fa, Faatiu o Samasoni. Ia. Haleluia. Ia le Atua. Faafetai le tali. O ai tagata malosi o lona faalupega lea o le tagata tulimanu i luma o le Atua. Ia le fa mai nei o ia. Ia, tai meis. Ia ua tali mai Pio John, Nima Rota. Oi? Nima Rota. O le tagata. Pio John. Pio John. Faatalofa atu foi i si ou tinā lea ua mafai ona mafuta mai lenei afiafi, le susuga le faletua ia Hana Wallace. Talofa Hana, talofa ia te oe le tinā, viia le Alii o se faamafanafanaga i le aiga o Sa Wallace. Haleluia. Ia, ona o le malaga le maliu ma le oti, faamanuia le Atua ia te oe. Viia le Alii, aua e te popole, oe o le tagata mafanafana, e omai le aiga i Savaii ma vaai mai ia te oe, o oe o le toa. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Ia, le tali mai mei Salapati o Samasoni. Ia, i se au tali. Leai. Ia, ua tali le tatou fesili, tasi lava tagata na sao mai ai, o Nimarota. O Nimarota o le tagata tulimanu i luma o le Atua. La e i ai le mataupu e 10, na e vaavaai ifo lea i le fanau a Hamo, uma loa fanau a Hamo, soo mai fanau a fanau, sau ai le tama o Nimarota, lena o, le, o lona faalupega o le tagata tulimanu i luma o le Atua. Amen. Hallelujah. Praise God. Malo. Faamalulu atu Pastor White, o le fai mai Pastor White tagata e omai e mulimuli mai Lagakali. Ah. Ia. Lagakali lea o Samasoni. I. Te mea e kopi uma. Ia sa o le tama lea e tau o le tama malosi, o le tama malosi Samasoni. Ia ae leaga ese lona faaitauina lea na faitau atu ai. Vaavaai le Kenese lona mataupu e 10, ia i le gafa na o Hamo. Praise God. Hallelujah. O fea le aai sa nofo ai Samuelu? Fea le nuu po le aai sa nofo ai Samuelu? Faafetai tali. Faafetai faafiafia. Amene, amene Atua. Haleluia. Fea le aai sa nofo ai Samuelu? Le aai ma le nuu sa nofo ai Samuelu. Malo le tali. Ua o Samuelu. Ua i ai lau tali ua luga i i, Miriama Simaika. Ia. O Rama. Ia. Faafetai tali. Nei faamalulu mo si ou afafine lea o Ruth and Angel White a. E fai mai o slow laitiiti atu lava le internet si Oh, Ruth. Ia, e leai se mea e popole ai, le a le tali e maua i lona taimi e fetaui ai, sau i luga, viia le Atua, praise God. Taese Tolovaa, Taase Tolovaa, faamanuia le Atua ia te oe lenei afiafi, malo le auai, malo foi le soifua. Tatou polokalame, auina atu fesili ma tali, ai ma inu, e mamao le ala. Tatou fesili lea ua i ai, o fea le aai sa nofo ai Samuelu? Lea ua i ai le tali lea ua ia te au, Alapati Andrew, o Rama, a Sarah Avesua, o Rama. Lea foi ua toe tali mai Tuasivi, pasia le lafo. A i ai sau tali, a leai sau tali, e le pasia le lafo. Ma ua pasia le lafo, pei ona aumai e le tinā, o Rama, sao le tali, o Rama. Viia le Atua. Tali, o Rama. Praise God. Ua oona le vai, ua le inumia e le nuu, ua le inumia e le nuu o Ieriko. Ona sau ai lea ona fetagisi lea o le nuu i le perofeta. Faamolemole se i e alofa, ua lafulafuā, ua oona foi le vai. Sau lea o le perofeta, au, faatonu aumai le tanoa masima, sau ma le perofeta atu, asu i le mata o le vai, ona magalo ai lea o le vai. O ai le perofeta lea? Oona le vai, lafulafuā le fanua, sau le, le perofeta, aumai le masima tuu i le tanoa, haleluia, ae asu i le mata o le vai, na magalo le vai. O ai le perofeta lea? Faafetai fesili, o faafetai tali. Ia, ua i ai sau tali. Lea ua i ai lau tali. Lea ua i ai le tali, ia lea ua toe tali mai le susuga i le faafeagaiga ia White i le fesili lea ua uma atu o Rama. Ia, o le tali o le fesili lea ua alu atu nei, lea ua tali mai le susuga ia Fale Lagisoa. Oh, talofa, faatalofa atu si ou tuafafine lea. Oh, okay. Ah, Sister Saito, malo, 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 faapea au, o le a e le i ai nei afiafi, faatalofa atu ia oulua. Hallelujah, praise God, le gata foi lea, o Miriama Smaika, viia le Atua, faafetai mo oulua, galue mai i totonu o Sini Ausetalia, faafetai. Auina a tatou polokalame i luga o le Global Kingdom, Hallelujah TV, le gata foi lea o le Water Flows, ia ou te iloa se taimi e o atu faatasi foi ma le Word of New Life, tatou te maimoa faatasi ai i se taimi o muamua. E le gata foi lea, o lo o i luga o le YouTube ia tatou faasalalauga nei ma tatou polokalame nei. Faafetai, o le a le tali ia Lagisoa? Lagisoa o Elisaia, susuga ia Albert White o Mara, Miriama Smaika, Elisaia, a Merita Maiava, Elisaia, Tolopa, Elisaia, lea ua toe faasao mai le tali a le susuga i le Faatonu o Elisaia, lea ua tali Tuasivi, Elia, Alapati Andrews, Elisaia, Asera, Elisaia, Faatiu, Elisaia, Finitasi, Elisaia, Siosi, Elisaia, Hana, Elisaia. Na o Tuasivi a le faatu le lafo, a lea foi e sese. Malo mama Tuasivi, o le tali o Elisaia. Faafetai, faafetai. Tai Tuasivi, malo. Ia le alii. Malo Tuasivi, faafiafia. A Tauanuu, Talivaa Simone Fai, ia faatalofa atu ia te oe le uso. Haleluia i le agalelei o le Atua mo oe ma le aiga i lenei afiafi. Sarah Porirua Mu, Faatalofa atu mo oe, viia le Alii. Hello, Agalelei. my sweet and sour. That's my sweet and sour. Oh. Yeah, man. Oh, viia le Atua. Ia, faatalofa atu ia te oe, ia le faletua o le susuga i le Tamasiva. Ia, o lea ua ia i ai le agalelei o le Atua mo oe ma le fanau nei afiafi. O le tali sao o Elisaia. Ia, Tatou fesili so ai, ia se sau lau mea Ia, ia. foi ua koe pasia mai le lafo le susuga i le tina ia Tuasivi. E fai mai faamolemole faapipii atu lava le sa A I A i tualaga Elia faamolemole. Toe a o lau, tele lau sala e, tele lau sala. Ia e iloa la ua e sala. Viia le Alii. Faafetai Praise. mafuta mai, faafetai tali. Viia le Atua. Praise God. Hallelujah. O ai le perofeta? O ai le perofeta na fetalai i ai le Atua e 7,000 i latou e le i ifo ia Paala? O ai le perofeta na fai na fetalai i ai le Atua? Oi se talofa i lou faatamala ma lou fai mai ua e maelega ia te au, fai mai na o oe e 7,000 isi tagata e le i kisi le mulivae o Paala pe ifo ia Paala. O ai le perofeta lea? Ua i ai lau tali i luga i i. Ia. O le tina lea ia Saito. Oh, Lagisoa. Lagisoa, ia, o Elia. Ia, lea foi ua tali le tina ia Miriama o Elia, Solopa o Elia, Susuga i le Faatonu o Elia. Faalekele. Ia, o le susuga ia Faatiu o Elia, Merita Maiava, Elia, o Ruth Angel o Elia, Siosiefu, Elia, Asera, Elia, Finitasi, Elia, Hana, Elia, ia, a ua avatu si o Fiakama, a, Fiakama. Fai mai faalogo le tala a le perofeta, pei lava o le faifeau, pei lava na o ia e i ai le Agaga Paia, a, le tele o ekalesia ma le tele o tagata mai, o le ekalesia nei e na agapa toulu mai vavega, a, ioe, faalogo ia Elia, faalogo ia Elia e maua ai lou malosi, latu Elia finau ua, ua, ua ou matua finau ia te oe tama, ua toe a o au perofeta mai le Atua Elia, zip your mouth, listen. 7,000 tagata e le i ifo ia Paala o nisi o perofeta e le i kisi ia Paala. Tali o le tatou fesili o Elia. Ia faamanuia le Atua ia te oe, i ai le agalelei o le Atua o tatou agai atu seia mai sau. O le tali foi lea a le susuga ia Pio John o Elia, faafetai le tali. E ua uma ona tau atu le tali o le tatou fesili o Elia. Faatalofa atu Tue, Tue po Tue, Tue Tue, ia o lo o maimoa mai ma tatou i ai i luga o le tatou upega faasalalau o le Global Kingdom TV, faamanuia le Atua. Amene. I ai le agalelei o le Atua i lenei afiafi. Ia, pa mai sau lue, pa mai sau siva. I'm highly favored, highly favored, highly favored. Atua, haleluia. Ia, viia le Alii mo oe lenei. Ia, manaia faafetai foi luelue mai, faafetai foi faamalosi mai. Ia, viia le Atua. Praise God. Sili, o ai le faitaulaga sili na aveese e Solomona lona tofi faifeau? O ai le faitaulaga na auauna iā Tavita, ae oo mai le taimi o Solomona, fai mai Solomona, leaga na e auauna lelei lou tama, na e folo i lou tama, a ua oo mai le taimi mulimuli nei, ua leaga lau amio. Sau, ke le toe faia oe ma faifeau, ae alu i le tou nuu o Anitota. Alu i le tou nuu, sa sa toe faalogo o ka'u oe o se faifeau. O ai le tagata lea? Ia, sau mai. O Faatiu, Faaita Alofa, o Nikotemo. Nikotemo. Lea ua tali ia Merita Maiava, Aviata. Lea ua toe tali mai foi lea o Ruth and Angel White, Ia. o Niko, Nikotemo, Temo, ah, ia le faaaoga Amerika, o Nikotemo. Tali ia Falelangisoa Saito, Aviata. Ia. Lea foi ua tali Miriama Simaika, Aviata. Lea foi ua tali le susuga ia Pio John o Aviata, faapea foi le tali a Alapati Andrews, Aviata. Talofa atu ia Tim and Esther i lenei afiafi, manuia oulua, manuia foi le faasausauga, manuia lau faafogafoga, i ai le agalelei o le Atua, ai ma inu, e mamao le ala. Praise God, hallelujah. E ui lava ina mamao ia Papakula, e latalata mai Papakula, ae mamao a ona faataunuu pe faapefea ona oo i ai. Aisea? Tatou lava e fuafua, a o le Atua na te faataunuu. Ai ma inu, e mamao le ala. Praise God, hallelujah. Peace out. Ia, lea ua tali tatou fesili o Aviata. Taulia tamaitiiti lea. Tamaiti lea na sola ma le ma le mea o le ie foi o le mea foi lea o le o le le mea lea e tuu i luma o le fatafata o le Oi o le fatafata foi lea le o Arima ma le Urima ma Tume ma Mema ma le Ia, na na sola a na sola ma le efota. Efota. Sola ma le efota i o iā Tavita, ina ua fasioti, haleluia, e Saulo ia auauna a le Atua. Sola lea ma Aviata le, le, le ufi fatafata lea, po o le vaega lea o, haleluia, e fesili ai tagata i le Atua. Praise God. Ia, o le tagata lea o Aviata, na galue mai Aviata i le taimi ae le i oo Tavita e nofo i le nofoalii, seia oo ina nofo Tavita i le nofoalii, tele auaunaga, ae se tama'i taimi mulimuli ai lava, ua alu Aviata ma o ma Ioapo, au ma Atonina, ae tuu Solomona. Fai mai lea o Solomona, ina ua nofo i le nofoalii, sau, ke le fasiokia oe, ke le mea lelei na e fai i lou tama. Ae alu le tou nuu, sa, sa, a koe taua oe se faifeau. Haleluia, tele a tatou faifai mea valea, faifai mea sese, a lea e fai a ma faifeau. Viia le Atua, a o Aviata na faasa e Solomona toe taua o se faifeau. Faafetai tali. Faafetai le auai. Malo le tali fesili. Haleluia. Tatou fesili, so ai. O ai le faifeau na tuu e Paulo i Kereta? O ai le faifeau na tuu e Paulo i Kereta e vaai le galuega ma faatonu toeaiina amio faaletonu ma fia faiteine la i ai Kereta? O ai, o ai le faifeau lea na tofi e Paulo alu e nofo i Kereta, faatonu mea ua totoe, e gata i le o toeaiina, haleluia, a, a vaai keneki, ia ua le aveesea maka. O ai le faifeau lea? E faatalofa mai le susuga ia Ben Tupai Teepou Flynn. Talofa, talofa Tupai. Ben, oh, o le tagata lena e sau i lalo i o i. No, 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 no. I kafakafa o Palmerston North. Martin, ah. Ia faatalofa atu atu le uso auauna. Viia le Alii. Manuia ia lenei ituaso ma faaiuga o le aso o le vaiaso. Manuia Ben mea uma, viia le Atua. Lea ua tali le susuga i le OP ia Mikaele Pureta o Tito. He. Faatalofa atu foi le susuga le afioga ia Fuimaono Aukuso Ualesi lea ua mafai ona mafuta mai. Ia, o lea ua tali foi le susuga ia le Faatonu ia Albert White. Ia. O Tito. Le ia. Lea foi ua tali ia Alapati Andrews o Tito. Faatalofa atu tai le lua Ualesi, tai le lua Ualesi i luga o upega tafailagi, Global Kingdom. Faatalofa atu mo oe le uso po o le toafine, ia viia le Atua i le auai i lenei vaega o le afiafi. Ia, Ia e momoli mai alofaaga o le susuga ia Ben, lau susuga i le faafeagaiga. Ia faafetai Ben, viia le Alii. Alofa atu foi le tuafafine ia Tinei, viia le Alii, a outou mau ai i lena itu o le kelopu, o lena itu o le atunuu, faamanuia atu le Atua i tiute faaiu o lenei afiafi. Po o i luga o le galuega, sausau atu le toto o le tamai mamoe ia te outou o i ai i galuega. Praise God. Ia faatalofa mai le susuga ia Augusto Walesi, la mai talofa la ia te oulua le auuso. Oi. E, malo, malo lava le susuga. Kristo, Kristo Titoli, talofa ia te oe lenei ituaso i luga o le Global Kingdom. Malo, talofa i lau susuga, lau afioga le Gafatasi, i lau afioga Fuimaono, le a foi ua e faapena mai ai, tatou a o le auuso, viia le Alii. Faafetai lea foi sa ma tapuai atu, a o e alu te tatalo i le, i le ualesi ua oti, faafetai. Ia, tuu pea tagata oti e tanu e tagata oti, faafetai. Viia le Atua. Le ua i ai le isi au tali le ua i luga i i o le tina ia Miriama Luatutu, ia, fai mai o Titus, o Tito. Ia, lea ua tali mai Miriama Luatutu o Tito, viia le Alii. Ia ua tali foi Tuasivi o Tito. Ia, pei a tali a tina na pe faifaiaga mai, pei a sa kopi. Kopi a Pastor White. Fai atu, faasala loa oe ngā mea kopi a ia ua e sau ma oe. Faafetai Tuasivi, ia malo le folau, malo foi tali. Viia le Atua, ia ua tali tatou fesili o Tito. Tito. Ia lelei, O le faifeau lea na tuu e Paulo i Kereta, haleluia, na te faatonuina mea uma o le galuega i totonu o Kereta. Maua le tusi a Tito pe a e faitau ai. Viia le Alii. Praise God. Ou te iloa loa ua tuai mai sau tali, ua amata foi na e faatalitali po o ai tali e toatele e, e loo mai ai loa i totonu. Ua e sala, faafetai lava. Faafetai i tina Tuasivi, viia le Alii. Praise God. O ai le perofeta a le Atua e ita tele i ai a Apo? O ai le perofeta a le Atua e ita tele i ai a Apo? E fai magifo kuli magu o Aapo. Iosefa Lam Ugalevao, faatalofa atu. Praise God. Kristo Titoli, faatalofa atu. Viia le Alii, Team Enlista and Ista, malo le galue. Malo foi le auai, viia le Atua. Tali le tina ia Falelagisoa Elia. O le o le a tatou. Lau fesili nga galu nei tagata i ia. O ai le faifeau na tuu a Aubrey, o ai le perofeta a le Atua e ita tele i ai a Apo. Le usau tali o hai. O Falelagisoa. Falelagisoa. Elia. O, ia faafetai, faafetai. Le ua tali Finitasi Aukuso, Elia. Ia. Miriama Simaika, Mekaio. Albert White, Elia. Aukuso Walesi, Elia. Tolopa, Elia. Merita Maiava, Elia. Alapati Andrew, Elia. Malo le tali. Ia, o le perofeta lea e autū i ai le mea lea, o Mekaio, le tasi tagata lea e tali mai ai. Lea ua sao lau tali, Miriama Simaika. Ia, o Mekaio, a e vaai le muamua le tupu mataupu e 22, mataupu e 22, fuaiupu e 8. Na te pau lea foi ana tulituli ae o upu na tautala ai a Apo, e leai se tagata e sili goigoigo i ai Iosefatu. Kātahi lea e le tautala mai ia te au se mea lelei. Muamua le tupu, 22 le mataupu, 8 le fuaiupu. Amene, viia le Atua. La e tau mai me ka, e sao foi, e sao le tali lea o Elia. Aua sa tulituli a le tamaloa, ia sao foi Elia. Malo le tali. Ae pei o le autū lea, ia e sao ona o lea ese a lea ua galo ia te au. Elia, ia praise God. Ma mea uma sa tulituli ai e Apo, faafetai. Malo le tali, sao Elia, sao Mekaio. Hallelujah. But A plus Mekaio. Ia. Ia le te faasao mai le tali a le tina ia Merita Maiava fai mai faamolemole please o la kakaio Mekaio. Ia. o Mekaio, faapena foi le tagi tina ia Miriama Luatutu Rose o Mekaio. Metaio, Ia le Atua, faafetai o le tali o le Team tatou. and Easter, Metaio. Team and Easter, Metaio. Amen. Viia le Alii. Faafetai, faafetai tali. Viia le Alii. Praise God. Ia le fautua mai le susuga i le i le afioga i le Gafatasi fai mai be specific. Ia, faamalulu atu ona ua leai ni faaupuga, ni faaupuga e faapitoa ai le talanoa lea i le tala i le fesili lea. Faamalulu atu i le fesili, toe faapea atu, sao Elia, ia, sao Mekaio, ia ae pei e tu ai i luga le fua Isaraelu ia Mekaio. Ia e manuia lenei afiafi, faafetai fautua mai. Ia, ua faalogo la lea fai mai le susuga i le faatonu. Ia. Faatonu. Aumai se maa e tuitui e vaelua ai ia Mekaio ma Elia. Lele, ua e faifai upu mai ai ina ua e mamao. Ioe, ioe. Ua e faifai upu mai a e kau foi oe, o ia. Ai foi le kako kaikai a e au kila. O le susuga ia Temokarasi. E kau foi ia oe ia Temokarasi. Viia le Atua, alofa atu mo oe, le auauna a le Atua, Onesimi Galan, talofa, talofa lava. Viia le Atua, o a mai oe le faletua, ia ma le susuga, haleluia, i lou alii, haleluia, praise God. Faatalofa atu lenei afiafi le susuga ia Samu Tia Tia, faatalofa atu uso, faafetai le mafuta mai lenei afiafi, viia le Atua. Ramona Ropati, malo le soifua, agalelei atu le Atua mo oe. Tatou fesili e soo ai. Haleluia. A o ai le aposetolo na masesei ma Paulo ona ua le avea lona tei i le talaiga? Sauni le au aposetolo e toe ave e toe alu le malaga lona lua, ua fai sina vevesi laitiiti. Haleluia! Ona ua manao le aposetolo e ave siona tei i le talaiga, ae fai mai Paulo, aua! Taofi! E le avea la galu ese iā tāua i le malaga muamua. O ai le aposetolo lea? Lea ua i ai le tali muamua lea ua i luga o le tatou alaata o le susuga i le Faatonu o Panapa. Viia le Alii. Taitali, faafetai foi faafiafia. Tali le susuga ia Ulu Paulo Faasau Feniata o Sila. Tali Tolopa o Panapa. Miliama Simaika, Panapa. Siosiefu, Panapa. Praise God. Faafetai le tali, Merita Maiava, Panapa. Finitasi Aukuso, Panapa. Fatiu Fatialofa, Panapa. Tim and Isa Sila. Praise God. Tim and Isa Sila. Vaa le ilua. Faatalofa atu ia te oe le uso. Viia le Atua o a mai lenei ituaso mo oe. Ia faafetai lou auai, faamanuia atu le Atua. Haleluia. Le ua tali tatou fesili. O le uso ia Panapa, o le aposetolo o Panapa. Panapa o lona tei tama le o Ioane. Ioane lea na igoa ia Ioane Mareko, lea na tusia le tusi a Mareko. Amene. O le manaoga o Panapa, na o muamua ae toe sola mai Ioane. Lea la alu le malaga lona lua fai mai Paulo no. Sola mai ia tāua, faafefea ona laasia le mea le la o ai, e le alu. Ia na feeseesea'i ai lea o le au aposetolo, tapena Panapa e o ma lona tei o Ioane, tapena Paulo tuuina atu Sila i luma o toeaiina i tonu o Anitioka, faapaia mo le galuega talai. Viia le Alii. Amene, faafetai lea foi ua tali Miriama Luatutu Roach o Panapa. Talofa atu ia te oe le faletua o le susuga i le Alii Faatonu o le Global Kingdom, Sarah Tanieru Bureta. Viia le Alii le auai, faafetai foi mafuta mai, faamanuia atu i le aiga. Haleluia, praise God. Ia, ou te iloa o le toe fesili nei, haleluia, lenei afiafi. Haleluia, praise God. Ia e momoli atu ai alofaaga le tatou polokalame ai ma inu. Haleluia, le gata i lea o le loto faafetai mo si o tatou aiga mafuta mai i luga o upega tafailagi. Faafetai tali, faafetai foi i lou mafuta mai. I ai le agalelei, i ai le pai o le Atua i lenei afiafi. Faamanuia atu le Atua i mea uma lava. I ai le agalelei o le Atua, i ai faamanuiaga a le Atua. Praise God mo le tatou aiga. Agalelei le Alii i fuafuaga faaiu o le weekend. Haleluia, faafetai, ai ma inu, e mamao le ala. Tatou toe fesili. Le uō a le faaevagelia o Luka, na ave i ai ana tusi e lua e faamalosi ai lona olaga. O ai le igoa o le uō a Luka? Na ave i ai ana tusi e lua, le tusi a Luka ma le tusi a Galuega, e faamalosi ai le olaga o lana auauna. Haleluia, o lana uō ina ia malosi ma fiafia lona loto i le Atua. Viia le Alii. Haleluia. Faatalofa atu ai lenei vaega o le afiafi i le susuga i le Taitai o le Word of New Life, lea ua mafai ona mafuta mai le susuga ia Pastor Lumanai Matautia Salavea, faafetai le mafuta mai lenei afiafi o le tatou polokalame nei o le ai ma inu e mamao le ala faapena ona tuuina atu sao lava i luga o le tatou upega tafailagi i lenei vaega o le afiafi totonu o Magele. Faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua. Talofa Luma, viia le Atua, malo galue, iu ma le manuia galuega o lenei vaiaso. Faafetai le malosi mai le Atua, faafetai lana faamalologa, ia viia le Alii. Ia o lea auina atu le tatou polokalame, haleluia, i luga o le upega tafailagi o le Water Flows, e le gata foi lea o le Global Kingdom, haleluia, o lo o mafai ona auina atu ai ia le tatou polokalame lenei, haleluia, ai ma inu, e mamao le ala. Ia toe tolu la tatou fesili ali, la i ai la tatou toe faamalulu atu, toe tolu tatou fesili ia la toe faaopoopo. Haleluia. Ia ou te iloa lea agai mai le tatou aiga. Praise God. Fetaui ia ma le tatou taimi ali opi. Viia le Alii. Praise God. Haleluia. Le tali o le tatou fesili lea ua Faafetai foi ua mai le tali o tatou fesili. Ia. Faaauau lau. Ia e faafetai atu te atu luma, viia le Alii, ou te iloa ia e agai atu i le Aso Sa tatou lotu. Viia le Alii. Faafetai tapuai mai, faafetai foi tatalo mai, alofa atu ia Nati, alofa atu i le Ekalesia, alofa atu foi i le fanau, viia le Alii. Ia, o lea ua i ai le tali o le ta fesili, lea ua tali mai le alii o Aukuso Walesi o Teofilo. Tali mai ua Aukuso, po o le afioga i le Gafatasi o Teofilo. Lea ua tali foi le susuga i le Faatonu fai mai o Akuila ma Pisila. Praise God. Tali le susuga ia Ulu. A, tala. Ia. A, o oi le taliga. O Albert White. Ia tali mai o Akuila ma Pisila mai mai Maleponi. Lea ua tali foi le susuga ia Ulu Paulo Faasou Peniata Filo. Oi. O Filo, o Ulu Paulo Faasou Peniata le igoa o le tagata. Ia, oi le. Sau lana tali o lea faapuupuu mai o Filo. Filo, oh, Teofilo, ia. Praise God. Nisi tali, nisi tali. Ia lea foi e tali mai foi ia Tuasivi fai mai faatau ia Filo. Oh, se laga le keiki o Filo sole. Ia, faafetai Tuasivi. Ia, lea ua iloa Teofilo. Ia. Ia, lea ua tali mai foi Merita Maiava mai Teofilo. Praise God. Ia la e faamalo mai le susuga i le faafeagaiga ia Lumanai Matautia, tusa foi ma le auaunaga i lenei afiafi. Faafetai tele Pastor. Faafetai lau susuga i le Taitai o le Word of New Life. Faafetai, faafetai mo faamanuiaga i luga o le polokalame, viia le Atua. Praise God. Hallelujah. Amene, viia le Atua. Ia, o lea ua tali le tatou fesili. Tatou fesili lea sa avatu le tatou fesili mulimuli. A lea la toe avatu isi tatou fesili ia e tolu. Ia, e toe fai foi ma. Ia, ou te iloa lea na i ai nai tagata ia toe fai mai, se toe fai mai nai fesili na se lua pe se tolu. Viia le Alii. Praise God. O le tali o le tatou fesili, o Teofilo, o le uo lea a Luka. Haleluia. Lea sa ave i ai lana tusi ia i le mataupu muamua, i le tusi a galuega foi, la e amata Teofilo e, ia o le tusi lea o avatu ia oe, faamalosi ai lou olaga, a, e ese le manaia o ni uo faapenei. Pei lava o le tagata lea o Teofile, Teofilo, o se tagata o nuu ese. Haleluia, e ese le manaia o lou faamalosi se tagata se lima ua vaivai, ia ma le vae ua gagase, e faamalosi i ai, e tulai ai lona loto fiafia i le Alii. Faafetai le tali. Praise God. Hallelujah. Le isi tatou fesili. Hallelujah. Praise God. O ai na faamaloloina? O ai na faamaloloina le pipili sa suesue mea i le malumalu. Haleluia! Le pipili sa i le malumalu, ae a na o atu tagata nei ma faamalolo. O ai na faamaloloina le pipili? Amene. Ia le Alii. Salame le susuga ia Ulu Paulo le efe mai o Peteru po Peter. Faafetai. Kila. O ai na faamaloloina le pipili lea? Lea ua i ai le tali a Albert White o Peteru ma Ioane. Tali le afioga i le Gafatasi o Ioane. 1 Aukuso o Ioane. Praise God. Haleluia, faafetai. Ah, 71 o Peteru, a Miriama, Simaika, Peteru ma Ioane, a Jason Pou, Teuteu, a Peteru ma Ioane, faafetai mo le tali, Faatiu, a le Fatialofa, o Praise God, hallelujah, Ioane, hallelujah, Aukuso Walesi, sole, e fai le oki ali ake aka mai faapea ali. Viia le Atua, faafetai mo faamafalafalaga i lau susuga a le Gafatasi. A Miriama Luatutu Rhodes, Peteru ma Ioane, Merita Maiava, Peteru ma Ioane, Taito Tofilau, Taito Tofilau Lefu Mauga Peteru ma Ioane. Haleluia. Tuasivi Toleafoa Talitimu, a Pasia le Lafo, ae, sole. Le ua tali mai ia Everwhite, so ia le kopi, ia faafetai. Lea ua tali le Folasa Sua le Aupepe, Peteru ma Ioane, ia. Ko ia tatou tali mai luga o le tatou alaata o le Global Kingdom TV lea ua tali mai Tim and Esther po Esfa o John and Peter. Tim and Esther, lea ua talanoa mai o Peteru ma Ioane. Sorry, e so se taimi first time o vaai ia Merita. Merita mai ava. Mea langa lea ua ka lua. O wha fou lou vaai ia Merita lea po o po ia. Yes, Lord. Leaga o le tiga lea o le susuga le Sui Taitai ia Maiava. Ia first time ua ou vaai ia Merita le igoa Merita. Le iloa po ua gaga e Merita le kelifogia pou. Sili na sawasawa mai Merita ngai lo pou Maiava. Sole, ia malo. O le tali lea mai le uso ia Taileilua o Peteru. Oi? Peteru. Pe Tai Luilua. Oi, faafetai. Faafetai Tai. Luga tala ata o le Global Kingdom TV. Praise God. Faafetai Tai. Lea mai le uso lea. Viia le Atua. Praise God. Ia, o lea ua sao le tali. Ia, lea ua mai Tuasivi. O Merita o teine faasalalau i luga o le TV. Praise God. Sao lelei oe. Sao lelei Tuasivi ke ofo leva nga e sau a lea ke iloa. E o Merita e faasalalau. Faatalofa atu foi i le uso lea ia Joan and Eperona Tuuese o Ia. faapena ona maimoa mai luga o le tatou alaata o le Global Kingdom TV. Faafetai tele uso le mafuta mai, faamanuia le Atua. A lea fai mai Aukuso, o lea fai mai le susuga na gafatasi. I mea. Mai ua ua kei Merita i le vaai atu le tagata na e te lua toalua mai, faapea ia ua oti. Ole, e iloa lelei ia Merita tagata gakuliaga mai le laitiiti. Sa o alo vaai tagata lea o pou. Praise God. Ia, e ese faiga a le faletua lea, faafetai. Faafetai ua tali le tatou fesili o le toeaina. Haleluia. O le tama o Peteru ma le, te, ma le tama o Ioane. Viia le Alii. Ia, o ai lea na fai i ai Iesu? Ou te ati ae lau ekalesia i luga o lenei papa. E le mafai e faitotoa o Seoli na malo ai. O ai lea na fai i ai Iesu? Tasi na tatou fesili. Topo atu i ia le Alii. Faatalofa atu or welcome to one of our viewer up here on Global Kingdom TV. Veterans Kippen. Sorry if I didn't pronounce your name properly. At least I try my best to pronounce your name. I would like to greeting and welcome you all in the name of Jesus Christ. Here is our program. O le ai mainu e mamao le ala. Viia le Atua i lenei afiafi. Lea ua i ai lau tali i luga i i foi o le matou pito sole le fai lava sina vavevave ke lo mako i ku. E ke leu kali. Ia, tali lea ua i ai i luga i le alo a le alo a ia. Le alo a ia tau paau o Peteru. Sorry pe a le lelei le faaleoina atu o lou suafa faamolemole. Faamalulu atu ai lenei afiafi le gata foi lea lea ua tali le uso ia Tim ma Esther o Peteru. I lenei afiafi faafetai le tali, faafetai le Ulu Paulo Peteru, Falelagasoa, Falelagasoa, Peteru, ah, haleluia, Miliama Simaika, Peteru, Albert, Peteru, Finetasi, Peteru, Alapati Andrew, Peteru, Kolopa, Peteru, ah, Siaosi Efu Toeaina, Peteru, ah, Merita Maiava, Peteru, Tuasivi Toleafoa, Peteru, Taito, Taito to, Tofilau, Peteru, praise God, hallelujah. Oh, hallelujah, Faaiu, Fatialofa, Peteru, Jeffrey, Josefa, Sonakalofa, Sole, o a mai oe le uso, alofa tele mo oe ma le faletua ma le aiga. Hallelujah, la e manuia le aiga i Samoa. Jeffrey o Peteru, hallelujah, praise God. Ia Miriam Luatutu, Simona Peteru, praise God. Mikaele Breta, amuia Peteru i lenei po, viia le Alii. Ah, Ulu Paulo, Faasou o Kefa, Sa o lelei Kefa e tusa lelei ma Peteru, viia le Atua. Ah, e ka, e ka fia muamua. Kolopa, Peteru, praise God Tuasivi, faapasia le lafo, pasia soo au lafo. O mafuta mai ma Favor Tamara o te vai koe. Favor Tamara, alou, o a mai, manuia mea uma i le alofa o le Atua, faafetai lenei afiafi, auina atu ai le tatou polokalame, faafetai le auai. Haleluia, manuia alofa tele atu. Haleluia, alala toa, ka no mata, ia o pili, viia le Atua, praise God. Haleluia, haleluia. Faafetai mo le tali, viia le Alii, ia i ai le agalelei ma le pa'i o le Atua. Feiva Tamara, 11 i le aso Lulu, a o le 12 taunuu atu le vaa, alofa atu, viia le Atua. Manuia outou, faafetai. Viia le Alii, praise God. Hallelujah, glory, glory. Amene. Le isi tatou fesili. Viia le Atua. Le isi o le tatou fesili mulimuli lea. Hallelujah. Ia, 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 le agalelei, faaiu ai le tatou po, ia momoli atu le agaga faafetai, ona o le auai ma le faamalosi. Gata i lea, hallelujah, o lau taumafataga laulauina i lenei vaega o le afiafi. Ai ma inu, taumafa, ia ma tausami, e mamao le ala. Fai se faamalositino faaleagaga, i ai foi mea na tutupu lenei afiafi, po o faaletonu le pei, ai ma inu. Haleluia! E faigofie mea uma ina ua e faalogologo i le fetalai mai o le Atua ia te oe. Viia le Alii. Praise God. Faatalofa atu i nei tagata ia ua fai toe mafuta mai le afiafi a i luga o le tatou alaata lea o le Global Kingdom TV. Faatalofa atu Toafa, o Toafa Matapula. Toafa Matapula, le teine o le Apialua, Sala'i. Talofa. Le gata foi lea o Fata Lavatai. Faatalofa atu i lenei Talofa Lavatai. Faafetai tele le mafuta mai i lenei afiafi. Ia o le tatou toe fesili lea, a, e manatua pe so se mea e toe faaiu, e tatau ona faaiu malosi. A, taulaga ua malosi, ke iloa le sau a le kaliga le a sau ai. Praise God. Ia viia le Atua. Tatou fesili mulimuli. O ai le perofeta na ia valoia, perofeta na ia valoia, e i ai le aso e tulai mai ai matua e faamalosi a latou fanau, o fanau foi e feliuaina ai o latou matua. Tatou toe fesili, o ai le perofeta na alagaina lea fuaiupu ma lea fuaitau Tusi Paia, o fanau e feliuaina ai matua, o matua foi e feliuaina ai fanau. Faamanuia le Atua i lou auai ma lau tali. Praise God. Amen. White, Joelu, Miriama, Elia, Favor Tamara. Faafetai Favor. Haleluia Falelagisoa Saito. Maria Maiava Malaki. Merita Maiava a Malaki, Miriama Simaika Ioelu, Haleluia Finitasi Aukuso a Malaki. Tali lei mai i matou itu o Team Minister o Isaia. Faafetai le tali, viia le Alii. Pouoa, Pouoa, Haleluia, faamalo, viia le Atua, faafetai mo faamanuiaga. Miriama Luatutu, Isaia Kolopa Ioelu, a Faatiu Fatialofa Ioelu, Haleluia. Ruth White, Sister White, o Elia, o Miriama Luatutu, o Isaia. Lea foi ua tali mai le uso ia Tai Leilua, o Peteru. Ia le ti, ia le alii, faafetai uso le tali lenei afiafi, faafetai le mafuta mai. Praise God. Ia, ua tali le tatou fesili, o le agaga tele lea ma le faafetai tele. Viia le Atua i le toe tusi lava o le feagaiga fo, o le feagaiga tuai, talanoa mai ai Malaki, haleluia, Malaki lona mataupu e 4, lona fuaiupu e 5, o fanau e feliuaina ai matua, a o matua e feliuaina ai ia fanau, pe afai e oo i le aso e sau ai Elia. Lea ua taunuu mai Ioane le Papatiso, o le ata lea o Elia sa faatali i ai, o ia, haleluia, ua na momoli fo mai o le savali a le Atua, ina teuteu ia le ala o le Alii. Ia faamanuia le Atua ia te oe, a o tapena atu mo le faaiuga o le vaiaso. Have a good weekend. Faamanuia le Atua. Tali o le fesili. Haleluia. O Malaki le perofeta. Faafetai tali, faafetai. Haleluia. Tatalo, faafetai foi fiafia. Faafetai olioli. Tā mai tatou pese lea. Ia fai mai ai sau gaoioiga. Viia le Atua. Faafetai Tama, o ia te oe le viiga, manu lou suafa paia e faavavau. Haleluia. Matou faafetai le auina ifo o lau faauuga, aumai ai le olioli o ou tagata, aumai ai le fiafia matou te mafuta ai lenei ituaso. Haleluia, le activity ua e aumaia ai ma inu, faamalosi ai o matou loto ma o matou agaga, vaavaai atu ia te oe ma lou malo. Faapea ane ma le agaga faamaulalo, ne i ai se upu, i ai se tala, haleluia, ua le tautamalii, faamagalo mai. Agalelei i lau fanau, faigamalologa o le po, faamanuia le OP, faamanuia le faafofogaaga a Samoa, foi atu le viiga ia te oe. Alofa mai luga o ala, matou ia, sausau ala uma i le mana o lou toto. O ai foi nisi o i luga o galuega, nisi o feoai mai le ala, haleluia, ma maimoa mai lenei polokalame, ia i ai le aao laveai, sausau le toto o le manumalo o Keriso i mea uma ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ioe, haleluia. To God be the glory forever and ever. Amen. Haleluia. Viia le Atua.